Wow, amazing. Ini adalah kepiting batu. Widih wadidaw. Hahaha. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan warna-warni. Wadidaw, indah-indah sekali teman-teman. Wis, ternyata berlumpur. Ayo teman-teman, kita kumpulkan lalu kita bersihkan ya. Wadidaw, besar-besar sekali. Penuh dengan warna nih teman-teman. Wis, keren-keren. Wadidaw. Widih, warna hijau nih teman-teman. Wis, ini warna kuning. Wow, warna ungu. Widih, kuning dan biru. Wis, warna merah teman-teman. Wih, merah, kuning, dan hijau. Oke teman-teman, mainan sudah terkumpul semua. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Hahaha, segar sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini. Wadidaw, kita mulai dari yang warna hijau. Wih, keren. Wih, hehe. Lihat teman-teman, di sini ada buaya. Sky high note somehow. Body you work on it tough. So take a look at us now. Wih, mantul. Wadidaw, ini warna merah. Kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ini adalah cheetah. Meski memiliki predikat hewan dengan kecepatan tertinggi di dunia serta memiliki wujud yang menyeramkan sebagai predator tercepat, namun kenyataannya cheetah tidak bisa mengaum. Widih, ada yang warna kuning. Kita bersihkan ya. Widih, widih, widih. Wahai, lihat ini teman-teman. Di sini ada kuda. Widih, mantul. Wis, ini warna biru. Wehehe, lihat teman-teman, ini adalah harimau. Widih, sudah bersih. Wow, yang ini apa ya? Bersihkan. Wadidaw, di sini ada bebek teman-teman. Wow, mantul. Widih, yang kecil lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada ayam. Avengers! Assemble. Wehehe. Wadidaw, yang ini besar. Ayo kita bersihkan. Yohoho, lihat teman-teman, ini adalah gajah. Hahaha, mantul, besar sekali. Widih, yang ini warnanya hijau. Kira-kira ini apa teman-teman? Wow, lihat teman-teman, di sini ada palu. Neil, beg your pardon. You must be Hella. Wow, mantul, sudah bersih. Kita lihat yang ini ya. Wehehe, di sini ada angsa. Wow, yang ini apa teman-teman? Warnanya ungu. Ayo kita bersihkan ya. Wow, amazing. Di sini ada sapi teman-teman.
lagi. Wadidaw, warna biru ini. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, di sini ada rusa teman-teman. Wis, keren. Wow, yang ini warna ungu lagi. Kita bersihkan teman-teman. Ayo yo, lihat teman-teman. Di sini ada kelinci. Wow, yang ini warna ungu lagi. Kita bersihkan. Wow, amazing. Ini adalah kepiting batu. Widih, sudah bersih. Wow, yang ini besar sekali. Kita bersihkan ya. Kira-kira ini apa teman-teman? Sepertinya unta. Ayo kita lihat. Wow, benar. Hahaha. Di sini ada unta. Wow, sudah bersih. Wadidaw, yang ini warnanya kuning. Kita bersihkan ya. Kira-kira ini apa ya? Wow, amazing. Ini adalah ikan hiu teman-teman. Wow, sudah bersih. Widih, tinggal satu lagi. Ayo kita bersihkan. Wehehe, di sini ada dinosaurus T-Rex teman-teman. Wow, mantul sekali. Oke teman-teman, mainannya seperti sudah bersih semua. Kalian jangan lupa like, subscribe, dan terima kasih.